التلاميذ الأعزاء، السلام عليكم. بالنسبة لنا غادي نطرقوا في هذه الحصة التمارين ديال الفيزياء. التمرين الأول خاص بدرس ديال الجرافيتاسيون يونيفرسيل. الدرس الأول ما يخص الجزء الأول من درس لي زوردر دو غروندور لي زيشيل دو لونغور. دونك حاولوا تخدموا هذا التمرين هذا وغادي نخدموا نخدموا لا كوريكسيون immédiatement. مرة أخرى السلام عليكم. بالنسبة لنا الدرس الأول ديال gravitation universelle. Donc on va faire essayer de faire la correction. Donc أولا عندنا دي ديمونسيون. في الأول عندنا غران دو بولين داك حبوب اللقاح، موليكول دو جزيئة ديال الماء، غوت ديك قطرة ديال الماء، عندنا ديامتر ديال الفيروس ديال كوفيد 19 و غيون دو لاتون دوكسيجين. هادو هما لي فالور ديال لي ديمونسيون ديالهم. هاد لي فالور عطيناهم بليزيور يونيتي. دونك غنحاولو أول حاجة نكتبوهم اون إكريتور سيونتيفيك افيك اون متر. برومييرمون غنحاول نخدمو الأولى على ساهل، شي حاجة ساهلة. دونك 33 ميكرو متر كويتيغا. شكون هي ميكرو؟ شفناها في داك الدرس، اللي ما شافوش يعاود يشوف داك الدرس ديال لا بارتي الاولى ديال غرافيتاسيون يونيفرسيل. دونك تيغرا 33 10 بويسونس 6 متر. حنا حولناها لمتر او ميم طون شنو درنا؟ حولناها لميكرو. ميكرو يعني 10 بويسونس موان 6 متر. داكوغ. دونك هادي غنحاول نكتبوها اون إكريتور سيونتيفيك. غتولي 33 تيغرا 3,3 10 puissance 10 puissance 10 fois 10 puissance moins 6 mètres est égal à 3,3 10 puissance moins 5 mètres. D'accord. Donc هذه اش كتعطينا؟ اش كتلاحظوا هنا؟ هاد قلنا pour rappeler l'échelle de grandeur كنكتبوا l'écriture scientifique, c'est-à-dire A fois 10 à la puissance n. نشوف هاد A il est inférieur à 5. donc هنا A ديالنا كي داير inférieur à 5 c'est-à-dire 3,3. donc l'ordre de grandeur هو هذا. كناخدو immédiatement 10 puissance moins 5. donc l'écriture scientifique هي 3,3 10 puissance. donc l'ordre de grandeur غناخدو هذا A. علاش؟ لأن عندنا هادي il est inférieur à 5 donc égal à 10 puissance moins 5. donc les chiffres اللي عندهم هنا valeur les chiffres qui ont une signification. il y a 3 هو عندنا juste deux nombres. le chiffre il y a 3 et 3. oui. donc pour la molécule تبعوا معايا. بالنسبة للا موليكول قلنا موليكول دو ديال H2O عندنا شحال كتساوي؟ تيقرا 0,4 نانو متر. هاد نانو شكون هي نانو؟ هي 10 بويسونس موان 9 c'est-à-dire 0,4 10 بويسونس موان 9 متر. دونك هادي إلا بغينا نكتبوها سو فورم إكريتور سيونتيفيك كتعطينا 4 fois 10 بويسونس fois 10 puissance moins 1 fois 10 puissance moins 10. حولناها ترى 0.4 تساوي 4 في 10. دونك كتعطينا 4 fois 10 puissance moins 11. داكوغ. دونك ليكريتور سيونتيفيك هنا اللي عندنا هي 4 10 puissance moins 11. دونك l'ordre de grandeur هنا شكون هو؟ l'ordre de grandeur هو عندنا A كي دايره il est inférieur à 5 donc تعطينا 10 à la puissance moins 11 كتبقى هي n. لي شيفر سينيفيكاتيف هي هما 4 tout simplement. d'accord. غادي نشوفو بالنسبة للديامتر. diamètre ديال goutte d'eau. diamètre de la goutte d'eau. diamètre ديال la goutte d'eau شحال عندنا؟ 0,2 millimètres.
اش كتعطينا؟ اش كتعني مليمتر c'est-à-dire 10 puissance moins 3 ها 10 puissance moins 3 donc c'est égal à 0,2 10 puissance moins 3 mètres. Donc هادي اش كتعطينا؟ إلا بغينا نكتبوها sous forme d'écriture تولي 2 fois 10 puissance moins 1 fois 10 puissance moins 4 اش كتعطينا 2 fois 10 puissance moins 3 moins 4. Donc هنا toujours A qui est à A. Il est inférieur à 5. Donc on a l'autre grandeur, on va 10 puissance moins 5. De même, tu as là 2 fois 10 puissance moins 4. 10 puissance, donc l'ordre de grandeur, moins 4. Et les chiffres significatifs, il y a juste fort. Maintenant, je prends le diamètre du virus de Covid-19. Donc, voilà, normalement, là, il est compris entre 60 et 150. Là, de 125. Donc, il y a 125 nanomètres. Pourquoi est égal? Je connais un nano. Non, je suis là, il y a 10 puissance moins 9. C'est égal à 125, 10 puissance moins 9 mètres. C'est-à-dire 5 fois sous forme d'écriture scientifique. Il y a 1,25 fois 10 puissance 2 fois 10 puissance moins 9. C'est égal à 1,25. D'accord? 10 puissance, donc moins 9 plus 2, il y a moins 7. Donc toujours A, on a inférieur à 5. Donc on a l'ordre de grandeur. Donc c'est égal à 1,25. 10 puissance moins 7. Ordre de grandeur, ou à 10 puissance moins 7. D'accord? Je prends le rayon l'atome d'oxygène. Le rayon, il y a 65 picomètres. Pico, il y a moins 12. 10 puissance moins 2, il y a 65 fois 10 puissance moins 12 mètres. C'est égal à dire 5 fois sous forme écriture scientifique. C'est égal à 6,5 fois 10 fois 10 puissance moins 12 qui est égal à 6,5 fois 10 puissance moins 11. Donc là, l'écriture, les chiffres significatifs, il y a 1 et 2 et 5. Donc on a 3 chiffres, un chiffre, un chiffre, un, deux chiffres. Ici, on a 6,5 fois 10 puissance moins 11. Donc, l'ordre de grandeur, voit. Donc, je chauffe un appel par l'ordre de grandeur. Quand vous voyez, est-ce qu'on dit l'ordre de grandeur qui va me dire là-bas, et là, A, il est supérieur à 5. Donc, quand on dit l'ordre de grandeur, voit plus 1. C'est égal à 10 puissance moins 11 plus 1. C'est égal à 10 puissance moins 10. Donc l'ordre de grandeur est 10 puissance moins 10. D'accord? On a les chiffres significatifs 6 et 5. D'accord? C'est tout ce qu'on a ici. La première question. Donc, la deuxième question, qu'est-ce qu'il nous demande? Il nous demande de placer les 6 valeurs, c'est les 6 valeurs qu'on a eues, sur un axe gradué. Donc, on va mettre les objets longs sur un axe gradué. Donc, on va essayer de tracer l'axe. L'axe gradué, je fais les puissances du 10. On va les chercher là, nous allons les voir. Donc, on a moins 10, moins 11, moins. Donc, tel, كلهم صغار. Donc, on va نبداو هنا. نبداو 10 puissance moins 12. 10 puissance moins 11. 10 puissance moins 10. 10 puissance moins 9. 10 puissance moins 8. 10 puissance moins 7. 10 puissance moins 6. 10 puissance moins 5. 10 puissance moins 4. 10 puissance moins 3.
et 10 puissance moins 2, 10 puissance 10, هنا 0, 10 puissance 1, هنا 10 puissance 0, هنا 10 puissance هنا moins 1, 10 puissance 1, 10 puissance 2, هنا 10 puissance 3. D'accord. حنا طولناه بزاف. غنشوفوا لي زوبجي. نبداو في الاولى. شتي عشان نقلبوا هنا غنحطوا ايميدياتمون لوردر دو غروندور 10 بويسونس 5. كنمشيو ديريكت لهنا. اش كنلاحظوا هنا لوردر دو غروندور غادي نحطوه هنايا. شنو عندنا هنا لورد ديالو هو شكون هو شنو هنا الديامتر ديال هنا غران دو بولين. داكور. اش بقى لنا هنا 10 بويسونس موان شكون هو لونغور ديال لا موليكول longueur molécule donc la longueur ديال molécule d'eau. عطانا هنا الديامتر ديالاش لا غوت دو شحال 10 puissance moins 4 فين هي هنا الديامتر دو كوا ديال غوت دو. خدمو غير بلي زوج دو غروندور. بقات لنا كوفيد شحال عندو 10 puissance moins 7 جاي هنا عندو دونك هنا كوفيد 19. داكور. بقى لنا لاطوم دوكسيجين عندها 10 puissance moins 10. نحطوها هنا لاطوم دوكسيجين d'oxygène. صافي. دونك باش كنحطوهم في هاد sur هاد الزرات كنقدروا سي تري فاسيل دو لي كومباري. دونك شكون اللي كبير هنا هو لا غوت دو، شكون اللي صغير هو لا لونغور ديال لا موليكول ديالو. داكور. داكور. سي تو سكيليا بالنسبه لنا هاد التمرين. غنشوفو التمرين. إذا إكزرسيس 2 حتى هو نقلوه بالنسبة للتلاميذ، نقلوه باش نديرو لا كوريكسيون إيميديات. داكور. أنا نقلوه حاولوا تخدموه عاد وقفوا الفيديو أبري عاود رجعوا وشوفوا لا فيديو لا كوريكسيون. Donc on continue avec le deuxième exercice. Donc je vais relire l'exercice. Comparer. On suppose que la Terre a une masse répartie autour de son centre. Son rayon est R est égal à 6,38 10 puissance 3 km. De masse M est égal à 5,98 10 puissance 24 kg. Et la constante de gravitation universelle est égale à G, même si ce n'est pas important. Donc déterminer la valeur de la force gravitationnelle exercée par la Terre sur un ballon de masse M est égal à 0,60. Donc on va essayer de déterminer. Donc qu'est-ce qu'on nous donne? On donne la Terre. Voilà, ça c'est la Terre. Un corps, un ballon B, il est à la surface. Un ballon B. Donc MB est égal à 600. Attends. Une force gravitationnelle liée à cette masse à la Terre, donc qui va nous représenter. Donc F est égal à G, la constante gravitationnelle, fois la masse MB, le corps, fois quoi? La masse de la Terre. La masse de la Terre. La masse de la Terre. Donc sur quoi? Sur la distance. La distance, je connais hier. distance هي هي. غنرجعو لها باش هي لا ديستونس هي هي. شكون هي؟ هي لا رايون دو لا تير. داكور. دونك غنديرو سيغ R
T, c'est-à-dire le rayon de la Terre, au carré. Donc, on va faire l'application numérique. Donc, on va dire égal à G, G est 6,67 10 puissance moins 11 système international, fois la masse de la balle, masse fois la balle, donc qu'est-ce que nous donne là? Le gramme. Donc, il faut la convertir toujours en kilogrammes. Alors, أغلبية التلاميذ كيخطئوا غير في لا كونفيرسيون، كيخدموا بالنسبة للماس كيخدموا بالغرام دونك ولا كيخدم لا ديستونس كيخدمها بالكيلومتر. Attention, il faut faire la conversion. Donc, هنا تقال 0,6 kg fois la masse de quoi? La masse de la Terre. La masse de la Terre, c'est 5,98 10 puissance 24 sur le rayon de la Terre. Le rayon de la Terre, voit. Attention, on va dire la conversion. Qu'est-ce qu'on a ici? 6,38 km. On va la convertir en mètres. 6,38 10 puissance 6. On va au carré. صحيح؟ ما ديروش لا كونفيرسيون، ديروا تسبقوا شحال واحد كيدير او كاري عاد كيدير لا كونفيرسيون. اتونسيون، خصنا نديروا لا كونفيرسيون هي الاولى عاد نديروا او كاري. دونك بور لابليكاسيون نيميريك، الا درتو لابليكاسيون نيميريك اكزاكتومون غادي تلقاو تقريبا لي فواغ غادي تيكالا 5,88 نيوتن. C'est tout ce qu'on a pour la première question. La deuxième question, déterminer le poids du ballon à la surface de la Terre. Donc, on a le ballon, P, toujours. Donc, on a une force. La force, je connais la force, qu'elle se met le poids, P. Donc, deuxièmement, P, à quoi est égal? L'intensité d'IRA. L'intensité, il y a M fois G. On a la masse, toujours, il faut la convertir en kilogrammes. C'est-à-dire 0,6 fois 10 puissance fois. Attention. On a ici 9, oui, fois 9,8. Il y a l'intensité de la pesanteur, 9,8. Donc, on va dire le calcul de même 5,88 newtons. Donc, pour la troisième question, immédiatement, qu'est-ce qu'on a? On a comparé. Donc, si on compare P à F, parce qu'on l'a donc, pour comparer, quand P est égal à F. Le poids d'un corps, c'est une, parce que les caractéristiques de la force gravitationnelle, c'est une force attirante. Le pesanteur, le poids d'un corps, c'est une force attirante. Donc, il y a la même valeur là. دائما دوك لي كيعطيوكم كيكونوا متقاربين ولا كيكونوا متساويين تقريبا بحال هنا قلنا هي الميم ريزولتا تقريبا 5,88 افيك الماجوراسيون هذه كتعطي 5, كنلقاو ايغاليتي. دونك لا كونكلوزيون هنايا، لا كونكلوزيون هي هذه اللي قلنا بان لو بوا دان كور هو s'agit d'une force gravitationnelle que la Terre effectue sur les objets sur la Terre. D'accord? Allez, on verra maintenant l'exercice. Donc, pour l'exercice 3, donc dans le référentiel géocentrique, la Terre, un satellite artificiel de masse MS décrit une orbite circulaire de rayon RS et de même centre que la Terre. De masse MT et de rayon RT. Le rayon de la Terre, voici 6370 km. Première question. Exprimer la valeur de la force gravitationnelle exercée par la Terre sur le satellite au niveau du sol et F0 et au niveau de l'orbite du satellite FS. Donc, deuxième question. Calculer l'altitude si FS est égal à F0 sur 16. Allez, vous allez essayer d'effectuer l'exercice هذا. نقلوه بعدا وحاولوا تخدموه وقفوا l'exercice وقفوا الفيديو حتى تخدموا التمرين عاود رجعوا للفيديو. allez يلا.
continue avec la correction. Je que dans le référentiel géocentrique, la Terre, on essaie de faire un satellite artificiel de masse ms décrit une orbite. D'abord le centre de la Terre. Un satellite. Ouais. Est-ce qu'il dit un satellite? Il décrit une orbite qui est géocentrique, qui dort à la Terre. Et le satellite a de la masse S. S, satellite de masse ms. Décrit une orbite circulaire de rayon R. Regardez. Le rayon باش كيدور هذا لو rayon RS هي باش كيدور بنف على المدار على الارض على المركز ديال الارض كيدور هكذا داكور une orbite circulaire et de même centre que la Terre حنا قلناها السنتر دو لا تير اللي هو هذا هو جي تي premièrement عطانا لو rayon ديال لا تير وعطانا سميتو وقالنا طلب منا exprimer ou là. Donc, parce qu'il veut exprimer, c'est pas forcément vous allez faire l'application numérique. À dire la formule, tout simplement. Donc, premièrement, exprimer la valeur de la force gravitationnelle, c'est-à-dire F, quoi est égal F direct, qui effectue exercé par la Terre sur le satellite. C'est égal à, donc, maintenant, G fois la masse du satellite fois la masse. Il faut respecter toutes les notations. M ديال T sur شنو قالنا هنا؟ Premièrement, غادي نديرو هنا في واحد الحالة فوا واحد دي ما عرفناش هاد دي. دونك بريمي كا اشنو؟ عندنا في او سول غادي نديرو لها هاد او سول غادي نديرو لها هي اف زيرو. داكور؟ طالبنا اف زيرو إيتيغال جي فوا شنو؟ فوا لا ماس ام اس فوا لا ماس ديال لا تير سور عطانا دي في لو سول اش كاين بحال قلتي دارنا لو ساتيليت كاين هنايا هذا هو في الاول اس هنا راه كاين هنايا في هاد الحاله لو بريمي كا دونك لو سات دونك لا ديستونس هنا بينو وبين لو سونتر هو لو رايون ديال لا تير داكور دونك اون فا رومبلاسي دي هنا بار لو رايون ديال لا تير او كاري هادي هي لا فورمول في دوزيام كا deuxième cas اش قال لك au niveau de l'orbite يعني في البلاصه ديالو هنا اش غندير لها اف ديال اف اس كيما نوطاوها لنا هنايا تيكالا جي فوا لا ماس ديال لا اس فوا لا ماس ديال لا تير سور هنا المسافه كي غتكون ما غاديش تكون ار تي دونك غتكون من هنا لهنا شكون هي من هنا لهنا هي عطانا هي ار اس d'accord donc on dit c'est pour la première question d'abord شنو طالب لنا حنايا في la deuxième question il faut faire attention هنايا c'est très simple donc pour la deuxième question قال لك calculer l'altitude فاش كتكون عندنا fs تيكالا f0 sur 16 غنحطو لا فورمول نحطو كيما عطاوها لنا دونك fs est égal à f0 sur 16 c'est-à-dire كتعطينا هنا c'est-à-dire f0 sur fs quoi est égal à 16 donc tout le monde a dit quelque chose اشنو درنا غير la proportionnalité إذا غادي نرومبلاسي on va remplacer notre écriture شكون هي f0 f0 شكون هي g fois ms fois mt sur quoi نردو البال هنا لاستيس اللي كاين في هاد ليكزيرسيس هو هذا لا ديستونس هي علاش كنلعبو هنا دونك عطانا بالنسبه لنا الاولى شكون هي RT au carré. D'accord? À quoi est égal là? Sur. Donc, on dit est égal à sur, on dit sur
sur fs. fs شكون هي؟ fs غنعطينا هي g fois ms fois mt sur h sur rs. شكون هي rs ديالنا هنايا؟ هي واحد غادي نزيد، هي ماشي بالضروره تكون هنا، غتكون rs غتكون في واحد المسافه اشنو زائد واحد اش هنايا. داكور غتكون ار تي بلس اش. داكور هي ار تي بلس اش. ردوا البال كي غندير واحد هذاك هو تيغالا 16. ردوا البال غندير واحد simplification. Je vais effacer ici pour terminer notre exercice. دابا كلشي معطينا هنايا، كلشي مكتوب. دونك هنا غادي بيان كي غادي نخدمها. غادي نديرو هنا اون سامبل، غادي يكون عندنا واحد لا سامبليفيكاسيون. اش كتلاحظوا؟ جي مع جي، ام اس مع ام اس، ام تي مع ام تي. اش بقات لنا؟ بقات لنا في ليكريتور هي ليكريتور بقات لنا 1 sur rt au carré sur 1 sur rt plus h au carré égale à 16. هادي راه قلبنا ليكريتور. اش غتعطينا؟ غتعطينا ار تي بلس h au carré sur rt au carré égale à 16. هاد ليكريتور غتولي نكتبوها دوطر فاسون. غتعطينا ار تي بلس h sur rt au carré égale à 16. غادي نديرو باش نلقاو ار تي. دونك ار تي شوف معايا ار تي بلس h sur rt à quoi est égal؟ égal à racine carrée de 16. هنا نورمالمون شوف حنا فاش كنخدمو دابا كنقلبو على المسافات. دونك المسافات غادي تكون عندنا غتعطينا اون فالور بوزيتيف، سادير غتعطينا سيتادير ار سيتادير اش عندنا ار تي بلس اش سور ار تي كوت تيغال 4. تقدر تكون موان 4 ولكن حنا بالنسبه لينا هنا كنخدمو في لي ديستونس غادي نبقاو غتعطينا اون فالور بوزيتيف. سيتادير شوف معايا ار تي بلس اش تيغال 4 فوا ار تي. حنا شنو كنقلبو؟ حنا كنقلبو على لالتيتود. شكون هي لالتيتود؟ اش هي اللي غادي تعطينا داك اش هاكو تيغال اش هاكو تيغال 4 ار تي موان ار تي. كنردو هادي هنا. دونك اش كتعطينا لا فالور فينال؟ شكون هي لا فالور فينال؟ هي تعطينا اش تيغال 3 ار تي. داكور وهذه هي الجواب اللي طالبين لنا. الا بغينا نعوضو غادي نعوضو داك. دونك نديرو اش غتعطينا اش سافا نو دوني. دونك اش باش نديرو لابليكاسيون نيميريك. دونك اش تيغال 3 ملتيبلي بار لو غايون ديال لا تير. لو غايون في لا تير اللي عطانا في ليكزيرسيس ديالنا هو 6310 كيلومتر. دونك غادي ديرو لابليكاسيون، غادي ديرو الكالكول. vous allez effectuer votre calcul. تلقاو 6370 multiplié par 3 ça va donner 19000. تعطينا 19110 19110 كيلومتر توجور. داكور دونك هذا هي اش. دونك الا قالك اش من ارتفاع فاش غادي تعطينا اف اس تعطينا اف 0 سور 16 غادي نلقاوها في هذه الحاله هذه. نلقاو بان نلقاو في هذه القاعده خص تكون اون التيتود ديال 19110 كيلومتر. Allez, on va passer maintenant à l'exercice 4.